Ako dadalhin dun. Dito ka. Gago. Sakto, Garp. Tangina, wala silang Reg na kayo commander. ba? Reg na kayo. Bumakay ticket. Dapat ang mga carpenters, naka-pure bit na lahat. Para naman makunat-kunat sila. Register Yan, na. bumanat na Tumawala naman natin si mo. Amo. Si Among Gaspar, bumanat na naman. Ano, Burn? Oo, wala kang magagawa. Si Gaspar yan. Kahit pa kami magpustahan, yun! Lumaban ang pustahan. Kaya yun! Yun ang mga dagos. No? Ipambayad Roller, naman no? eh, PY pagkakalo. rule, no? Oo. Mahalaga, labanan mo, pambayad Oblo. sa talo. Labanan mo, Oblo. Labanan mo, Oblo, no? Sige, laban ako sa blue. Tas mo, Suntukan, 1-on-1. Yun. Ang ano dyan. Meet up, no? Meet up. Saan ba kayo mag-meet up? Saan ba malapit dyan, Lex, sa inyo? Dubai. Dubai kami malapit. Dubai yung pinakamalapit. Ay, dito ka sa akin, Maning. Para may magawa naman. O hindi, naka-FS na ako dito sa ninong ko. Ina ka Ayoko talaga. sa'yo, wala ka pang sahod eh. Tignan mo to. Tignan mo. Eh, may sahod pa dito, Epes? Tangina, kawawa at mga sa party ko. Tatlo kami dito eh. Tigpa 500k. Putang ina, ilan lang ito magbibigay? 5? Upo. Ay, Bornek. Lalaro ka ba, Oh. Bornek? Ay, gumugusto. Yung ina ni Bornek, natulala ka na lang doon, boy. Sige, Wala sali lang natin may to. Si pamilya. Vince, pre, si Ordinaryo. Nagtampo naman. na, Yan. nagtampo na si Burnek. Nagamit yung JTC, ayaw pa. Gamit na niya. Gamit niya na ba? Hindi, naka-online Por- ka dito eh. Oy, Garp, akin Dito, na ako si, ano, eh. ilan na epis mo Ah, dyan, Garp? Dahil pala Ayun, itong bahala kayo. Gamitin kayo ni Bornig, Teng, yung what the fuck. WTF, yun na lang. Ang ina lahat na Magutom din. pinagamit, gago. Magutom yan. Sasali ba si Ordinaryo? Sige, kikik na natin si Mapdi. Scouter Sige. lang naman natin yan. Si Bin 6 daw yan eh. Papasukin mo Discord, no? Papasukin yan, interview ni Garp. Garp, ikaw na. Garp, bahala. Sino ba yan? Okay na. Sasali sa atin yan. Huwag na, pampaskip yan. Magtamayo na lang siya doon sa Carpenters. Si Vince pala yan. Di marunong. Baka kumuha lang ng cheat kay Garp yan, tapos aalis, bibigay. Kukuha ng kukuha ng autopots. O, tapos lalaglag si Garb, re-recordan. Oo, patay. Gano'n lang naman yung kabobo, naka-TW, naka-autopots. Hindi, may Gago. ibang ano yan. Akala May ko ibang protection yan nakapag-patch. si Garp. May ibang protection yan. Tignan mo mamaya. Cross depth. Tahimik naman eh, simula ng war. Puro ingini-ingi mo sa Discord eh. Iyon. Umana. Ay, ina. Ano ba gamit mo? Mute nyo muna si Oo Maning. nga, dami ko lang ulit ba? Oo nga, to si Cherry Pie. Kabibili ko lang 5k all in. Ikaw si Cherry Pie. Oh, ito man. Kita mo yan? Saan? Oh, kita mo to? Ito ba yan, no? Nag-HT. 5k all in lang to. Ako hindi nagbebenta ng account yun. Alam mo naman ang ginawa ko. In-split ako ng maganda. Pinakitaan ko. Yun, bumigay. 5k all in. Nadaan sa malambing na salita, no? Nadaan sa explic at saka konting pakita. Yun, okay daw. Okay, done deal. Sino pa walang PT? Sino pa walang PT dyan? May one slot sa amin. Wala. Ayun, si Jed. Na. Dito ka, Jed. Asan ka? Yun. Yan, si Jed Madela. SU lang, boss. Para ano, Kaya maganda ang pala, takbo natin. Para, PT duel. Dami natin, 52 tayo. Hit nga. Kulang pa tayo 5 kung ganyan. Kung 52 lang. Ay, 2. Nawala si Bushiri. Palitan na nga natin ang ating guild leader para may isang slot. Sayang din. Pwede ba Oo. mag-mute dito? Ay, pag ganyan, ibinibigay lang yan, oh. Di ba? Utang na gago, puro miss, oh. Yun na yun. Kailangan natin palitan. Siya nga yung leader kasi nga, Red Hair siyang yun eh. Sige, Trob. Hindi, walang halong yabang. Sayang din ang isang slot.
Di ba, kung si Mahapdi lang ang sasali, talagang si Shanks na lang ang pipiliin ko. Ay. Sige, ililipat ko na nga. Ayaw mo kay Nagagalit Mapde, si Negative eh. elect. Ang ina, kupal yan si Mahapdi. Walang respeto sa war. Hindi, lipat mo na daw dun kay Johnny Sins. Ayun na. Natawa no? Natawa. Alam, nagkukumand, no? Sige, Mangupal ka na tama, pag mga... Lipat Mangupal tayo, ka na, Maning. huwag lang sa war. Lipat na yung GL kay Maning. Puta daw, yung gold dyan, Maning. Puta. Yan. Nawag, stop natin kayo yan. Ay, wag yan. Wag dito, Uy. gago. Huwag mo ililipat, tsaka kay Arwen. Naku po, Araw- delikado yan kay Arwen. Sige, no. Tsaka kay Arwen, huwag kay Arwen. Araw-araw Jollibee. Araw-araw may Tingnan mo upit sa- na 1M yan. Pre, hindi ko binabawasan yan. yung mga Maglilipat-lipat bagay. yan ang school. Di maning. Araw-araw Jollibee talaga. Kikita mo na sa Ay, MP oo. yan. Titignan ko lang Ikaw nyo maraming na lang tao. lipat, ikaw. Wag si Cal, pre. Pag chinat ng babae lang yan, bibigay na yan. Eh. Kala mo kay Carl, chick boy. Ano yan? Di ba? Marupok Ay, di yan, marupok. Huwag yan magkay Cal. Kala ko iba itsura ng pag sumigaw yan, Renz. Ganun din pala. Oh, sige. Mga kapatid ko, hindi ako nag-BBA ha. Rar! Ha? Nanakot, nanakot. Uy, sabay pang Hilig bilhin, mo? no? Hilig mo? Rar! Kala ko sigaw niya. Do you love me? Yun, putang ina. Yun talaga, totoo. Ang saya-saya natin dito ah. Kasi, Meet naman yung kamay mga scout at lang mag-open mic. Coming from Nimrod! Wala ba kayong SU boy? Magsalita kayo! Wala ba kayong Kala- SU boy? Magsalita kayo! kala mo dadrapan no? Ay, Wala wala ba daw. kayong SU boy? Magsalita kayo! Wala Kala yun. mo talaga kalalakas eh! Pasok mid mga bobo! Ay, hindi ko pin mga bobo. Putang. Wag ina mo. na Kala mo tatay talaga yan, no? kalalakas eh! Pasok mid mga Wala. bobo! Saan pa na yung kapatid mo, ha? King. Pinanginan nyo, ako magsasorry. Gagong Ano ba ingay. dito napapagalinan? Sinasampahan na kayo ni Kwan, ni JP ng Ano ba kaso. dito napapagalinan? Putangin Saan nyo yun? Ano ba dito napapagalinan? Putangin nyo Wala ba kayong SU boy? Magsalita kayo! Kala mo Ano ba talaga dito kalalakas eh! napapagalinan? Pasok mid mga Putangin bobo! nyo Nagalit na. Pinanginan nyo, ako magsasorry. Yun na nga. Da. What? Kala mo talaga kalalakas eh! Pasok mid mga bobo! O, 2 minutes ah. Nandito pala Bago si Sachi. mag-tahimik na Kala ah. mo talaga kalalakas eh! Dito si Sachi. Tanong natin kung ano ba nangyari nung 3 PM na yun. Huwag ka na alam mo, war na, mag-uusap ka pa, tumahimik ka na lang. Respeto sa Habang commander. may, Huwag kang gumaya kay Mahapdi na habang walang may oras respeto. mo, oh. Huwag kang gumaya kay Mahapdi na walang respeto sa commander. Coming from Nimrod! SM North, malapit doon si Jinday. Uy, baka sumunod kayo. Huwag yung sumunod dyan kay kila Garp. Baka sumunod kayo, nakabukod dyan. Kupal yun si Gerwin Pardo. Kupal yun si Gerwin Pardo. Kupal yun si Gerwin Pardo. Di na lang sinabi, mabaho punda niya ni Gerwin Parlo. Wala ba kayong Meron, SU no? boy? Magsalita kayo! SM North, saan kaya papakainin yun? Nakahiwalay pala sila, Kal. Saka sila Garp. Ah, So, yung mga Paudex dyan boy, pwede kayong humarap boy. Mga hindi nagpapa-MMR. Ay, Yung mga puta, si Paudex, mga si kung kayo. GLT nga, ano? Si Uy, GLT. nakabunot si Hido Panot. Hindi yan yun, gago. Dalawa kudlit nun, may kudlit din sa huli. Hindi ba yung kay Kakashi na ano? Okay, record. Record nyo boy. Ano yun boss? Tangina. Madami Okay na, 10 seconds na lang Lagi si Craig. Kukunin na yun, kayo nakarig. Ikago. Buti na lang sinabi ni Uli. Boss, full kami. Full na boss. Puta, ayaw mapindot ng rig dito, Bob. Bukas. Siguro. Pwede ba yun? Pasok sa green. Nasa channel 1 pa na ako. Wala
Tama na, timing na. Iso. Iso. Drop na SU base boy. Ay, wag pala. Wag. Tapak blue. Tapak blue. Blue. Hello? Hello. Tapak blue. Ge, tapos eh. Okay, match na kayo boy. 3 to 1, piti kayo match. 3 to 1, pasok. Ano ito pagkain? Gago magdadrop pala ako SU. Bulin nyo boy, bulin nyo. Harap, ready 1. Up. 2. Up, harap. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7 up. Balik blue. Pasok blue namatay. Pasok blue namatay. Balik blue. QC ah. Phoenix. Iso. Piti kayo match boy. Kayo match, pasok blue namatay. Dito lang boy, piti kayo match. Diyan na yung Phoenix ha. Phoenix ah. Harap. Harap, ready 1. Up. 2. Up. Ayan pa boy. 3. Up. 4. Up. Balik blue boy. Dami na mamatay boy ah. Balik blue boy. Pasok blue namatay boy. Sabi lang kayo sa PT ko ha, pag wala kayong SU. Piti kayo match. MH. Drop S. 3. MH. 3 to 1. Trap ako QC boy. QC. QC. Baba QC boy. Baba. Baba. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. Pagulin nyo. 3. Up. 4. Up. Sila Balik yan. na boy. Balik. Dito boy. QC. Macro. Macro. Ayun na ah. Up. Harap Phoenix. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7 up. Tama boy. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Balik blue boy. Tanga na yung iba, hinabol yung isang piraso ang puta. Balik blue boy. Kabo, kawawa sa inyo boy. Ang hirap mabalig. Balik blue boy. Pasok ba? Blue. Pasok blue boy. Pasok blue. HT manin. Blue. Piti kayo mate. Ay, madrop nung ano ko. MH, check an MH. Harap lang sabi ko boy. Walang susubsub boy, harap. Dito lang boy. Huwag na papasukin yan, ayoko na. Bahala sila dyan. 3 to 1 kanan boy, kanan. Macro ko boy, kanan. Kanan, abangan nyo dito boy, kanan. Macro ko boy. Sino matapang pasok boy? Iba. Ayun, pinasok ni Nish. 3 to 1, tara pasok boy. Pasok. Harap, ready 1. Battle talaga nung ano. 2, up. 3, up. Terno. Pasok! Ubusin niyo boy. Wala mo nang papasok boy. Tapak blue. Go yun ah. Dito, BGZ. BGZ, lapit sa akin. Ako na Nish boy. Ay, BGC oh. Okay na, nasali ko na. Ay, hindi. Umalis. 3 to 1, pasok blue. Pasok. May hit kayo dyan. Hiti kayo mate. 3, 2, 1, tara macro boy. Macro, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, palag, pasok blue namatay. Sililay boy. Yung bench oh, buhay pa. Try nyo. Balik blue. Balik blue. Piti kayo mate. MH, 3 to 1, kanan mo. Kanan dito. Sunod sa akin boy. Tingin sa Sige, macro sabay. boy. Papasukin ko ha. Wag. Tras. Papasukin ko ha. 3, 2, 1, tara pasok boy. Pasok harap, ready 1. Up, 2, stop. Nandun pala yung Ubus yan, Phoenix. ubus. Phoenix. Sayang tornado ko dyan boy. Balik kayo blue boy. Balik blue. Ipit tayo, Blue. ipit. Balik na kayo ng blue boy. Balik ng blue. 3 to 1. Pasok blue. Na-DC. Ito lang boy. Wala mo na lalapit boy. Walang lalapit. Season din na Saan bumakas. kayo? Blue? Piti Blue, kayo blue, mage. Blue. Pasok blue. Piti kayo mage. 3
3, 2, 1, tara boy, boy, subsob, harap, ready, 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, balik na blue, sige palag ko boy, sa paharap, ready, 1. Up, chok nyo, 2, up, 3, Meron pa doon up, sa Pedes. 4, up, 5, up, pasok blue, pasok blue, pasok blue, pasok blue, pasok blue, pasok blue. Box muna boy, pag di kaya, back na boy. Pasok blue. May Pasok nag-raise blue lang, dito lang boy, dito lang boy, alanganin. harapan nyo lang. Ano kayo? Lang. Blue, pasok blue, pasok blue. Pasok blue. Pwede kayo mate. Kami ata na DC ah. Harap lang ha. Harap lang. Harap lang. Kanan tayo boy, harap lang. 3, 2, 1, kanan. Dami nagawan boy. Kanan pasok dito boy, pasok sa loob. Ito harap, pwede 1. Up, 2, up. Dito lang boy, ito si Moso. Harapan nyo lang boy, harapan nyo lang. 3, 2, 1, babain nyo nga ito boy, baba. Baba. O dito lang boy, sa baba lang boy. Balik na boy. Likod ah. Taas sila, taas. Dito lang. Merong kanan ah. Reapers. Yan na, pababa na sila. Dito lang. 3, 2, 1, kaliwa. Dito boy, macro boy. Harapan nyo ito reapers boy. Crashing sila ng MP ah. Sige lang. 3, 2, 1, balik. Tangin na ng mga kalaban doon. Tapos buwan. Ito boy. 3, 2, 1, angat. Angat, ready 1. Up. Ganda ng box ko doon boy. Nakita nyo boy? Kitang-kita yung box ko doon. Tangin na boy. Namatay pa tayo doon boy. Pasok blue boy. Meron pa dito sa likod oh. Pasok blue. Balik na blue boy. Balik na blue. City Bor. Tiso. Wala pa. Yan na, Phoenix ah. Phoenix ah. Harap, piti kayo mate. 3, 2, 1, harap, ready 1. Up, harap 2. Up, 3. Up, harap 4. Up, 5. Wala akong aiming. Subos. Boy, iwan nyo nga yung mga nagwa-one boy. Salin yung party. Naubos sila sa ano. Skill nila sa Apak blue. Box muna boy. Box muna dito boy. Okay, 2, 1, pasok blue. Alam boy. Hindi kayo mate kung meron. May mate? Meron na? 3, 2, 1, kanan. Huy, kanan. Kanan, harap, ready 1. Ito na-choke mo. Na-choke na yan. 3, up. 4. Gago, ba't lang? Gago, ang konti lang natin boy. Walang MH yung iba. Ito na naman yung mouse ko boy. Yung scroll pala umiipit, putang na. Ba't di pa ba dumarating mouse mo? Ang hirap mauna boy, wala akong kasama boy. Ito lang boy. Sige, samahan ito tornado. Full box na dito. Wala naman ako Piti kayo yung mate, tapak blue. Tapak blue, piti kayo mate. 3, 2, 1, pasok blue. Pasok. Mamatay kayo dyan. namatay. 3, 2, 1, tara kanan. Baba nga dito boy, baba. Baba harap, Wait. 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Gusto boy, 6, up, 7, up, 8, up. Yes boy. Chaos pa boy, harap pa chaos. Ubus yan, ubus. Yes. Balik blue. Baby ako being. Baby. Balik na blue boy. Balik na blue. Balik na blue boy. Sige mate. May mahabol ah.
MH. Bago na ako. 3, 2, 1 kanan. Dito, likod kayo. Dumaan, likod. Likod. Walang papasok ha. Cut nyo yan, cut nyo. Tanginan nyo, ang kulit nyo. Dito lang boy, walang papasok boy. Walang papasok. Eh, yung pumasok ko, Mario. 3, 2, 1, papasok ako boy. Harap, ready 1. Up. 2, up. Bago, wala pa rin sumusunod Huwag boy. wala pumasok. Ayos Ano na ako? yan. Takot ba kayo dyan boy? Ang kapal natin boy ah. Yun lang. Pasok blue boy. Ako solo tornado ko dun boy. Walang pumasok boy. Pasok blue. Bago mamamatay din kayo dyan boy. Makikliban lang kayo boy. Promise. Kahit tira back nyo yan. Ito lang boy. May Pasok mga blue ah. airbag yun ng brawler, ano. Tag, Hindi kayo, paunahin mo kaya. 3, 2, 1. Kanan. Dito kanan. Baby Kanan. ako yun, boy. Baby. 3, 2, 1. Pasok boy. Pasok. Harap ready 1. Up. 2. Up na tornado ko na yan ha. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Boss. Pakapal mo na base Tayo, boy. boss. Walang papasok boy. Walang papasok ng blue. Tangina ni Bornek. Kala ko GTC gamit nito. Asan na? JTC. Ito lang boy. Pitik na nga MH dito boy. Pitik MH. Drop na kay SU. Drop SU. Magko-QC tayo. 3, 2, 1. Drop pa QC. Ito, harapan nyo to boy, harap. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Dito lang boy, balik mo labas boy. Putin yan, mamamatay pa kayo dyan. Ayan na, Phoenix ha. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, palag, 9, up. Ubusin nyo. Takbo pa blue. Pasok blue namatay, pasok blue. Pasok blue, skill habang papunta sa blue. Skill kayo habang papunta sa blue. Andiyan na sinakad boy, lilinisin kayo niyan. Sama-sama kayo boy. Okay na? Dito na lahat, piti kayo mate. Hindi nga. Mate. Ah, 8, 7, Katikodero. pati nyo nga to. 6, 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 1, up, itabol. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Dito lang boy. May namatay. 3, 2, 1. Tara pa base na ngayon boy. Wala pa ka nang kami MX. Kaliwa. Ito, meron pa isa. Uy. Saan sila? QC ata yan. Baba dito boy. Kamid. Sunod ng macro boy. So, Kaliwa. Sa likod. Harap lang. Harap. Ready 1. Up, harap. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Palag. 8. Up. 9. Up. Palag pa boy. Palag pa. O, ano na. Lower tuloy na natin boy. Lower tuloy boy. Drop na kayo sa base boy. Bababa tayo boy. Drop sa base. Bababa tayo. 3, 2, 1. Tara baba. Baba. Huwag kayong mangat boy. Baba dito sa baba. Baba dito boy. Baba. Ilan boy? Namatay. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Ito pa MP. Kawatin nyo. Boy, harapati mo sa MP, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, Ito po. up, 4, up, 5, up, 6, up. Balik na boy, napakalayo nyo dyan. Sino yung nabol nyo dyan boy?
Tara, lower tuloy boy. Baba, yun nasa base boy, baba. Mag-drop na kayo SC dyan, baba. Baba kayo dyan. 3. Okay na? Yun nasa base pang isa. Naglawa ata sila. Ayun na. Mid. Up, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, harap, 6, up, 7, up. Salubungin nyo kaki, huwag nyo atrasan boy, makikliban na kayo, sayang skill boy. Harap, ready 1. Up. O, base na muna boy. Lang boy, base lang boy. Full box muna, drop na kayo SU. Drop SU, piti kayo mate. Baba tayo boy. Dito, sunod sa akin boy. Mate, 3 to 1 dito boy, baba dito boy, baba. Baba. Mid na dito Diretso boy, po siya. diretso lang. Diretso lang, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up. Sige na boy, macro ko boy, macro. Macro, pitik second image. 3, 2, 1, tara boy. Dito boy, kanan. Kanan wala. O dito sa mid boy, mid. Tira pa, nakahula. Ito ha, 3, 2, 1, nabulin nyo nga to boy. Cut nyo, ready 1. Up, 2, up. Abulin nyo hanggang taas, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, Ikot natin up. nasa baba. Phoenix. Baba yung ano ah. Kaya namatay, rating nyo namatay boy. Ito lang boy. MH. 3, 2, 1, tara baba, kaliwa. Baba. Sabay kayo sa akin boy, pakaliwa. Kaliwa. Ito, harapan nyo, ready 1. Up, nakatalikod, 2. Up, 3. Up, harap, 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Up, 8. Up, 9. Up, 10. Up, 11. Up, oh, balik na boy, low SG boy, low SG. Low? Uy, low SG. Ba't dyan kayo patakbo? Uy, hindi dyan. Low SG. Low SG. Dito na pala. Low SG. Likod ah. Taka Teponera sa likod. Baba, Reds Bagyo. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up. Ito lang, 3, 2, 1. Harapan nyo pa itong MP, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Ayan pa, MP boy, Phoenix mo boy, harap. Harap, ready 1. Up, 2, up. Tayo na ng ibang boy, kumakalat boy. Saan ba kayo pupunta boy? Gag. Ito mo mag-diretso ako. Base lang boy. Okay, good job. Pitig na kayo MX dito. Trapesyo. MX. Kanan na, 3, 2, 1. Kanan, labas kanan boy. Sa Reds Bagyo. Kanan. Nasaan ka na, Kanan, Reds? diretso baba boy, diretso baba. DC. Baba, ito baba. Baba, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up. Dito lang, macro ko lang boy, macro. Tingin sa macro boy. Kaliwa. Tingin sa macro. Yan na, eh, ano, Harap, SG. ready 1. Up, 2, up, 3, up. Sarap nyo boy, 4, up, 5, up. Nauna na kayo sa pwestuhan, nauunahan pa kayo. Hindi kayo mate. Baba low SG boy, low SG. Low SG tayo boy, low SG. May ano, MP ah, Ayun, nakadikit sa inyo ah. Baka maanuhan kayo niyan. Ditable na. Low SG boy, baba low SG boy. Yan ang Phoenix ha. Saan? Sige, harap. Harapan nyo lang boy, dito lang low SG lang boy. Dito nga sa kabila boy, dito sa kabila. Tingin sa akin boy, tingin sa macro. Baba low SG na sa base boy, nagawa nyo rin sa Bagyo, piti kay MH. Dito, baba ka dito. MH. Likaran tayo boy ah. Likod natin ah. Sige lang. Galing Okay. ngayon. Ano Phoenix? 3, 2, harap lang. Ako, MH, harap. Harapan nyo lang boy.
Sige, harapan nyo, ano, kami na lang. Mauna ka nakadayo na dyan. 3, 2, 1, nakadayo na boy, nakadayo na. Kailangan ko nakaharap, ready 1. Up, 2, up, 3, up. Bago, tagal nyo mabanti boy. Diba? Chok pa kayo boy. Ano kasi palagan boy. Sayang ba? Ubusin kayo niyan boy. Likod. Likuran na namin. Base lang boy, base lang. Bakit Huwag na samahan nyo yung magre-reso, marap boss. boy? Pag ano, alanganin. Tornado ko yung boy, kailangan ko ng kasunod boy. Hindi kayo mix na sa base boy, drop SU. Hindi kayo mix, drop SU. 3, 2, 1. Baba dito boy, sunod macro boy. Sunod macro. Kanan. Kailangan ko ng kasing boy, kanan. Kanan. Ito kanan. Harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. O, dito na macro na boy. Wala nang hahabol boy ng isang piraso. Hayaan nyo umuwi. Second image. Likod ah. Okay, harap. Ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. 9, up. 10, up. Boost yan 11, boss. up. Tagal 12, up. O, low SG na boy. Low SG. Low SG na boy. Balik na low SG. Ito, harap. Ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. In-skin. 5, up. 6, up. Baba na kay low SG boy. Drop kay SG sa base boy. Ina-MP ah. Harapan nyo lang boy. Harapan nyo lang. Baba. Harapan nyo lang boy. Harap lang. Low SG kayo boy. Low SG. FB nga ako boy. Harap lang boy. Kaliwat kanan. Harap kaliwat kanan lang. Flashing na sila. Okay, Ang Phoenix. harap kanan. Ready 1. Up. Toyota. Lumubog na. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7 up. 8 up. 9 up. 10 up. Wala mo nang bababa boy. Sayang Eric, na-BA ako. Bulbog na sa base boy. Bulbog sa base. Bulbog sa base. Drop SU. Okay na. Macro. Hindi kayo mate. MH. 3, 2, 1 kanan boy. Kanan. Kanan. Harap, kanan, kaliwa, ready 1. Up, 2, up, 3, up. Huwag nyo nabulin yung isang piraso boy. Kung mapapatay nyo, patayin nyo. Dito lang boy. Dito lang. Second image boy. 3, 2, 1, kanan nga, kanan. Tingin kasing boy, kanan, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up. Putang ina 4, up, 5, up, 6, up. Likod MP ah. Harap likod boy, MP boy, konti lang yan Wala, boy. konti lang. Takbo pa pula, takbo kayo pa pula. Nandiyan na yung Phoenix ah. Nandiyan na yung Phoenix sa likod. Harap likod, hindi pa ako hitable, harap likod, harap. Chok nyo boy, chok nyo. 3, 2, 1, harap, ready 1. Up, harap lang, 2, up, 3, up, 4, Silvia. up, 5, up, 6, up. Nasaan yung iba boy, umuwi na boy? Ako, wala yung makapatay dyan sa likod boy. Promise boy. Base lang boy, base lang. Boy, kaya nyo lahat dyan boy, wala namang pass dito. Pull back sa base, drop na issue. Hindi kayo mate. Babayin natin to sa kaliwa. 3, 2, 1, baba dito boy, macro, harap, ready 1. Up, 2, up, di ka na nag-light speed, 3, up, 4, up, abulin nyo, 5, up, 6, up. Dito lang boy, pakapal lang macro. Tayo iba talaga, tagal bumaba boy. Laki nga issue. Dito lang boy, macro ko lang, piti kayo mage. Pakanan tayo ah. 3, 2, 1, kanan. Kanan, diretso lang boy, kanan. Okay, diretso. Ito, angat, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Angat kalahati. Reso patay. Kalahati lang boy.
Ito yung macro. Lagi pag nasa lubong yung Phoenix dyan, boy, mamatay lang kayo. Hindi kayo, mate. 3, 2, 1, kaliwa, kaliwa, kaliwa naman, boy. Kaliwa, kaliwa, baba. Baba pa kaliwa. Kaliwa. Kunin nyo kayo isang piraso, boy. Ito, pamid. Pamid. Kanan. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Okay, pa rin ako. Palag, boy. Palag. Palagan nyo, boy. Palagan nyo, boy. Palagan nyo, boy. Tangina, mistype. Reset. Tayo na nyo. Yung likod po, yung baby oh. Yung baby, pansinin nyo yung baby. Uy! Wala na BBA, boy, eh. Parap-parapan nyo Boy, lang. big lang, boy. Wala tayong magagawa dyan, boy. Ganun talaga ang buhay, boy. Base lang, boy, base. Pull box muna sa base. Pull box sa base. Drop na issue. Hindi kayo, mate. Pakanan tayo, ha. 3, 2, 1, kanan, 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 kanan. Kanan, labas agad. Marami na iiwan. Ay, hindi pala kasama sa party yan. Okay, baba, baba. Baba, pakaliwa. Ayan, harap na duwan. Up. 2, up. 3, up. Dito lang, boy. Macro ko lang, boy. Dito magantay ko kalaban. Nasa kaliwa kalaban, boy. Sinabi ko na, ha. Nasa kaliwa kalaban. 3, 2, 1. Kanan tayo, boy. Kanan, kanan, kanan. Pamid, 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 pamid. Pamid. Pamid, pamid, pamid. Diretso, boy. Diretso, boy. Good na, Diretso. mahapal. Diretso. Dito lang, boy. Wala, ah. Mahapal, likod natin. 3, 2, 1. Tara, habol tayo sa likod, boy. Balik tayo, balik, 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 balik. Pakanan, kanan, kanan, kanan. Habol nyo nga to, boy. Biyahin nyo nga yun, boy. Slow mo nga. Slow. Habulin nyo yan. Biyahin nyo. Dito lang, gitna lang, gitna lang. Pakapalan dito. 3, Nandiyan sila sa kanan na. 2, 1. Tara, boy, pa lower FG, boy. Lower FG. Harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. Ang tapal talaga. Kami, ha? Cancel talaga lahat. Ang dami ko na tornado dun, boy. Wala, boy. Pag nag-iilagan kayo, boy, sayang lang, boy. Base lang, boy. Low, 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 low. Kung ina mo, nag-log yung run ko. Hindi kayo, Mitch, boy. Hey, mate. 3, 2, 1, tara, baba. Baba, drop na kayo, issue, boy. Baba, baba, drop issue, boy. Pakanan tayo. Kanan, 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 kanan. Wala ko kasabay itong tornado, boy. Ito, pakanan po, boy. Isa pa. Harap, ready 1. Tornado ka. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up. Dito lang. Kasi nyo namatay, boy. Dito lang. Yan na yung Phoenix ah. Kanain. Okay, palagan nyo, boy. Tangina. Tatlo-tatlo lang. Gago, DC ako. The fuck? Ano pag naka-ace? Pull back sa base, boy. Pull back sa base. Drop na issue, boy. Drop na issue. Hindi kayo, mate. 3, 2, 1, kanan, boy. Kanan, kanan, kanan. Takbo agad, boy. Kaliwa, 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 kaliwa. Kaliwa, abulin nyo, boy. Harap, kaliwa, harap, kaliwa. Ready 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. Dito lang, boy. Dito lang. Walang susub-sub dyan. May tao sa likod, Phoenix. May tao sa likod, Phoenix. Likod, Harap, likod, likod. up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Takbo. 6, up. 7, up. Yan pa, 8, up. Saan na kayo, boy? Bus kayo? Lower tulay, lower tulay. Lower tulay kami, boy. Babae, lower tulay. Lower tulay lang. Huwag nyo nabulin yan. O yung baby, yung BA baby. nyo, boy. BA nyo. BA nyo. Dito lang, BA lang. BA nyo. May effect ba tayo dito? Ito lang. Yan na. Baba, harap. Angat nga konti, angat konti. Angat konti. Harap. Angat konti, dito lang. Tangina ko, ha?
Tang ano na DC pa. Baba na kayo lower tuloy, boy. Okay. Sa kaliwa, lower tuloy kaliwa, boy. Papasok. Landing ko lot mid. Para, Freddy 1. Up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Balik na lower tuloy, boy. Lower tuloy. Lower tuloy. Dito nga sa akin, boy. Dito kayo pumesto, boy. Dito kayo, mate. Dami na DC, konti tayo MH. 3, 2, 1. Kaliwa. Ito, bumababa ako. Harap, ready 1. Up, 2, up. Huwag nyo nakitin, boy. Huwag nyo nakitin dyan. 3, 2, 1. Tara, kaliwa pa, boy. Kaliwa. Kaliwa lang, boy. Diretso, boy. Kaliwa. Ito, bumababa pa, boy, oh. Slow mo. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3. Up, para pa Phoenix 4. Up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11 up, 12 up, 13 up, 14 up, 15 up, 16 up, 17 up, 18 up, wala na. O, low Kala ko SG na, man boy. sala man eh. Wala na low SG. Low SG, boy, baba kayo, boy. Para nangunti tayo, boy, ah. Dito Kaya nga, nga boy, doon ang na SG. low SG, boy, baba kayo, boy. Ay, Baba. Balik yung iba, boy. Asan si Tito Orap? Ito lang. Harapan nyo Yan lang, ang pilit harap! Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Ba't natutulala kayo, boy? Nawala na yung dating sigla nyo. Nurse ako. Nurse ka? Wala ka pala sa party. Ito lang, boy, full box, boy. DC, si Tito Orap. Wait lang, Tito Bugs. Ito Nag-expired lang, yung base ano. lang, boy. Drop na issue. Pito kayo, mate. 3, 2, 1. Baba. Tingin sa macro, boy. Macro kayo tumingin, boy. Pakanan, boy. Pakanan. Kanan pa, boy. Kanan pa. So, kanan, oh. Harap, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Naunahan ko na yan, boy. Ba't ang tagal nyo tumakbo, boy? Bago doon pala nag-drop ng issue, no? Hindi nag-drop ng issue. Yung ni-splashan tuloy. Asan si Tito Drop Orap? base, boy. Drop na kayo issue, boy. Drop issue. Piti kayo, mate. Piti kayo, mate. 3, 2, 1. Kanan, boy. Kanan. Sa inyo to, boy. Yung JTC, boy. Pitikan nyo MH yan. Kanto lang, boy. Kanto lang. Okay. Harap, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Dito lang, boy. Macro ko, boy. Macro. Piti kayo, MH. MH. Wala. Diyan sila. Up, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Gago, sabi ko sa inyo, mamatay din kayo, boy, kahit magtira back kayo dyan, boy. Mas okay pa sumubsub kayo. Base lang, boy. Kurap, nagawan, boy. Okay na. Full box sa base, boy. Uy, talisman daw, Baka may talisman kayo. Hey, sino nangingi? Ayun, trade mo nga. Sabi natin. Macro, boy, dikit na kayo sa macro, boy. Dito, labas ko kaya kayo na DDC, eh. Drop na kayo si, ano, boy. SU. Titirahin kayo dyan. Gago, titirahin kayo. Si 3, 2, 1, piti kayo, mate. 3, 2, 1, baba kanan, boy. Pakaliwa. Mid.
to, pamid oh. Pamid. Parang bago. Ito lang boy, mid lang boy, mid lang. Mid lang. Hello SG nga boy. Hindi talaga mapigilan sa isang piraso boy. Hindi kayo mate. Hey mate. Wait lang boy, wala kaming image boy. Easy daw, Epes. Nasa base FS namin boy. Dito muna boy. Kaya tuloy SG boy. Wala, nami. Lower tuloy boy, lower tuloy. Harap kayo boy, harap kayo boy ha. Ito lang Yan na, boy. si Isu. Diyan na, si Isu. Dito kayo mage. 3, 2, 1, kanan. Dikit sa macro ko boy. Ayan, ganyan kakapal sana sa harap oh. Sa kanan, sa pa kanan. Kanan, harap, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Dito lang boy, dito lang macro ko lang. Bago pumasok na. Dito lang boy, harap kanan. Uy, isa kayo pumunta harap, ready 1. Up. 2. Lang. Dapat walang fence dito, parang di nagtatakbuhan. Diba? Patay rin kayo boy, kahit magtago kayo boy, promise. Yun, DC na ako boy. DC ba ako boy? Sayang. Low. Oy, DC. Check nyo kasi ano. Ito, kung DC. Hindi. DC ako boy. Di si Kateng. DC ako, DC. Low. Dinig ako. Ah, rinig Okay ka. na kayo? MH na kayo, boy. MH. Wait nga, ayusin ko lang yung macro ko. Saan na, Teng? Apakanan. Pasok ko lang. 3, 2, 1, tara kanan nga tayo. Kanan, macro ko. Kaya patuloy tayo, boy. Patuloy. Taas lang ha, taas. Pakapal kayo, boy. Baba tayo kaliwa, 3, 2, 1, tara baba na, boy. Baba. Okay, pa DB1 na. Diretso na. Low MP. Clashing. Tara, 1 up. Okay, diretso na, boy. Low MP. Macro ko. Okay, pakapal tayo, low MP. Ito sa akin, dayan. Okay, macro, boy. Okay na lahat. 3, 2, 1, try mid tayo. Mid tayo, ah. Mid. Okay, pa mid. Kaliwa nga, boy. Low SG tayo, boy. Saan to? TH nga tayo, boy. TH. Macro ko, boy. Trapa tore tayo, boy. Tore. Lawa. Party ko, PL, babasa. Ay, wala pala ako sa party. Okay, tore side muna tayo. Pakapal. Saan ka nating? Okay, 3. Saan MP? 3, 2, 1, TH nga. TH yan tayo, boy. Ito, salubong sa MP, boy. Tara, push na. Hanap. Okay, patayin nyo muna. Ubusin nyo muna yun. Low SG nga muna tayo. Saan ka, Teng? Low Low SG SG, lang naman. Madam Lel. Okay, low SG tayo, boy. Boss, low SG na. Low SG. Sino to number 3? Ang layo mo na, Poncho. Low SG, okay na, Teng. Okay, pakapal muna, boy. 3, Tanga ka, boss. Teka lang, boss. 2, Boss, wait lang. Ako na rin. Okay. Ito lang, boy. Papaps nga ako. Sa BA. Ito kayo, mate. MH. 3, 2, 1. Kanan, boy. Isang makapal sa harap, boy. Harap, ready 1. Up. Wala Ito, pa. Ito, habulin nyo, boy. Ready 1. Up. 2. Up. Si Mugi. 3. Up. Sa likod. 3, 2, 1. Harap likod lang. Ganit TH ha. Harapan nyo, harap. Ready 1. Up. Pati Punero. 2, up. 3, up. 4, up. Dito lang, gitna. Macro ko, boy. Huwag nyo nakabuling sa piraso. Yung Phoenix, yun na. Harap, ready 1. Up. Up na, tornado. Up. 3, up. 4, up. Sarap lumupog, boy, oh. Oh. Tornado. Diba? Pag nasa likod kayo, boy, wala na kayong kasing, boy. Oh. Diba? Palas. Okay, palagan nyo, boy. Ang ina mo, Bera. Diba na ubos?
Bago Kulang pag na ganun makapal sa harap, boy. Sarap mag-tornado, boy, kasi hindi nila alam kung sino yung titirahin eh. Kulang Ayun, na sa low SG, boy. tapang eh. Low SG kami. Pakapal dito. Nasaan na kayo? Patay kayo? Low SG, marami dito. O, babalo SG, boy. Babalo SG. Babalo SG. Drop kayo ng SG, boy. Nasa base, boy. Boy, low SG, boy. Wait lang. DB1 ah, meron. Low SG. Saan ba yun? Harap! Harap! Ready 1. Up! 2. Up! 3. Up! Meron tayo. 4. Up! 5. Up! Ubus pa yun oh. Palag lang. 1. 7. Up! Balag! Babayin niyo, boy! Di ba ubos? Ay pa, tira lang. O, lower tulay na, boy. Lower tulay. Lower tulay. Baba na kagad, boy. Light speed power kick. Drop na kayo na issue sa base. Baba, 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 baba. Baba, baba. Okay, baba, baba, baba. Hindi kayo, mate. Okay, mate. Ito lang. Wala mo na, boy. Pitukan niyo, mate. 3, 2, 1. Kanan, boy. Kanan, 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 kanan. Harap. Harap. Ready 1. Up. Itabol yan. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Dito lang. Pakapal kayo sa loob, boy. Chuchok natin yan dito, boy. Pasok lahat sa loob. Harap. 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 Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Habante, boy. Gago, walang tagusan dyan, boy. Kalagan nyo, boy. Okay nang ina iba, nakakapit dun sa pader eh. Okay inang yan. Ano yan, boy? Natatakot na kayo, boy. Dati hindi naman kayo takot eh. Ano nangyari, boy? Ay, harap-harap tornado. Wawa sa inyo, boy. Iba nakasandal sa pader, oh. Putang ina, kumakapit dun eh. Apaakyat na eh. Okay inang yan. Nangyari sa inyo, boy. Epes lang sa likod, boy. Hindi, ano, hindi heater, boy. Piti kayo, mate. Drop na kayo, SU, boy. Drop SU, piti kayo, mate. Kanan tayo, boy. 3, 2, 1, kanan, boy. Kanan, dito, kanan, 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 kanan. Nakilig nyo sa isa, boy. Harap, ready 1. Up. 2, up. Na-tornado pa kayo. 3, up. 4, up. Dito lang kalahati lang, boy. Wala akong, ano, buhay. Ito lang. Yung sila sa ba? Kalakad yung iba, boy. Piti kayo, mate. 3, 2, 1. Dito, boy. Sa kabilang tulay. Bago na DC pa isang epis natin. Kanan, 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 kanan dito. Ayan yung isa ito, tulala oh. Kanan pa, boy. Harapan nyo to. Baba, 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 baba. Bulin nyo, boy. Bulin nyo. Ito lang, ito lang. Ito lang, dikit lang, boy. Ito lang, harap likod. Ready, ball. Up, naunahan ko pa yan. 2, up. 3, up. 4, up. Atras, papula. Atras, papula. Tontuwa sila sa isa, boy, oh. Okay lang na. Dito, boy. Balik, boy. Pupula. Pasok pula namatay. May namatay ba? Meron. Pasok pula namatay. 6 minutes na lang pala. Puti kayo, mate. Dropan nyo na SU yan. Kakaliwa tayo, boy, ha. 3, 2, 1. Tara, kaliwa. Kaliwa. Kukunin natin yung mid. Ito, harap. Ito, harapan nyo, boy. Harap. Oh, wag na. Sige, harapan nyo. Diretso na pa mid. Ito. Likod na, may ano. Harap, ready 1. Up, harap, 2. Up, 3. Subsubin nyo. Sa pa, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, 4. Up, push. Harap palikod. Harap, ready 1. Up, 2. Up. Bago, 5 minutes na lang, boy. Magtutorin na tayo, boy. Ito lang, boy. Hindi kayo, mate. Wait. Wala magdadrop ng issue, ha. Tatapak tayo, blue, boy. Tapak, blue. Minatawa na naman ako naririnig, boy. Blue. Ay, 3, 2, 1. Pasok, blue. Drop na issue. 3, 2, 1. Tara, baba. Baba, ito, harapan nyo, boy. Likuran nyo, boy. Slow mo, Ali. Okay, likuran nyo, harap. Ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. 9, up. Ubus pa rin tayo, boy. Ubus yan. Ano laban? Jedel. Wala, boy. Ubus tayo, boy.
Base, full box na kayo sa base, boy. Full box sa base. Wala tayong katulong, boy. Yung iba, boy, ano, discard MMR, boy. MH. Pasukin nyo nga sila sa Discord muna, boy. Drop na issue. Macro. Dikit lang macro, hindi abante, dikit. 3, 2, 1, baba. Tang. Kaliwa. Baunin nyo to, boy, kaliwa. O, harap pagdaan, ready 1. Up, Thank you. 2, up, 3, up, 4, up, boost na to, boy, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, palag, 9, up, 10, up, 11, up, palag yung mga buhay. O, base muna, boy. Tabo, di natin makukuha yan, boy, kukunti tayo, boy. Dito, boy. Oo, boy. Macro ko, boy. Macro, drop na issue, boy. Drop issue. 3, 2, 1, kanan. Baba dito, boy. Kalahati lang. Piti kay MH. 3, 2, 1, kanan ulit, boy. Kanan. Dito, kanan. Uy, kanan, ang ginagawa. Kanan. Phoenix ha. Pamid, kanan, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up. Kunin nyo nga yung Tore, boy. Tore, balik Tore, boy. Tore, yung kaya mag-Tore. O, balik lower SG. Low SG na, boy. Back na agad, boy. Low SG. Baba, low SG, boy. Baba. Wala na. Piti kay MH. Kakaliwa tayo, boy. 3, 2, 1, kaliwa. Huwag kayo tumingin sa likod, boy. Kaliwa. Ito, harapan nyo, ready 1. Up. Meron likod na. Ito lang. Kaliwa pa, boy. Kaliwa pa. 3, 2, 1. Tara, pakit na, boy. Pakit na, harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Punero 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Walang titira ng Tore, boy. Patagan yung Katipunero, boy. RG na base, boy. Mga namatay, boy. RG na base. Mo, low SG. Low SG na. Low SG na, boy. Uy, low SG na. Low SG na, boy. Base, piti kay MH base. 3, 2, 1, baba. Diretso, boy, baba. Sige, piti kay MH. Multi 5. Piti kay MH. 3, 2, 1, tara, pamid, boy. Pamid. Lulubugin natin to, boy. Lulubugin ko na, boy. MP Phoenix, ready 1. Up. 2, up. 3, up. Back na, boy. Back na, sa low SG, boy. Back lang sa low SG, boy. Abangan nyo lang, boy. Uy, low SG na. Low Uy. SG na, boy. Huwag na kayo makipaglandian, boy. Dito lang sa gitna, boy. Gitna sa macro ko, boy. Macro. Macro, dikit dito, boy. Macro. Malilikuran kayo dyan. Macro ko. 3, 2, 1, harap Katipunero, boy. Katipunero, bugawin nyo, ready 1. Bugawin nyo to. Back na. Balik na. 3, 2, 1, Phoenix, boy, harap, ready 1. Up, 2, back, back na, binugaw ko lang. Back na, boy. Dito lang. 3, 2, 1, abante, boy, harap, ready 1. Up, 2, up, back. Binubugaw ko lang. 3 pa lang, ha. Piti kay Mitch, boy. 3, 2, 1, tara, boy. Phoenix, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, takbuhan, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, balik, boy, balik, pamid, huwag niyong tirahin, boy. Atin na to, eh. Huwag niyong tirahin, boy. Harap Katipunero, lulubugin ko ulit, boy. Macro ko, 3, 2, 1, Katipunero. Harap, ready 1. Up, 2, up, harap, 3, up. Nice, G. Ay. Nice G.
Ayos ba? Nice, nice. Dalawa. Ilang hirap pala mag-FPS pag mag-isa. Hayop. At least naranasan mo. PY boy, mamaya na ako magsasabi ng kulay boy.